Ухтаса университетын водзӧ зільӧны «Землякъяс землякъяслы» программа вылын. Студентъясӧс тӧдмӧдӧны коми войтырлӧн культуракӧд. Ӧні велӧдчысь да Ухтаса олысьяслӧн эм позянлун тӧдмасьны Чилимдінса музейлӧн экспонатъясӧн. Висьталас Наталья Муравьёва. Войтыр ӧти, этносыс уна, быдӧнлӧн аслас история, культура, оласног. Коми войтырлӧн аслыссикас группаяс йылысь студентъяслы висьталӧны экскурсия дырйи. Если посчитать, там 1592 год, село очень древнее. Ребят, может быть, кто-то слышал, чем оно вот вообще отличается от всех других сел? Что-то в нем есть такое необычное, кроме того, что оно просто очень древнее. Два староверия сейчас. Совершенно верно. То есть это большой, это огромный староверческий центр. Талун сёрниыс мунӧ Чилимдін йылысь. Выставка тӧдмӧдӧ Россияса войвывлӧн медся важ да мича сиктъяс пиысь ӧтиӧн, сылӧн традицияясӧн, культураӧн. Андрей Журавский нима музей петкӧдлӧ тӧдчана экспонатъяс. А вот это вот, как думаете, для чего использовали? В печке, может? В лес ходили собирать. В лес ходили собирать. Ягоды собирать. Ягоды собирать, правильно, чтобы листочки сразу же. «Землякъяс землякъяслы» уджтас панісны 20-ӧд воын. Тані уна туристическӧй, научнӧй, творческӧй мероприятие. Пырӧдчӧны наӧ студентъяс, кодъяс и асьныс туялӧны чужан му, нуӧдӧны экскурсияяс. Музейяскӧд кутісны ӧтвыв уджавны колян восянь. Музейяс ыстывлісны роликъяс, презентацияяс, ӧні вайисны экспонатъяс. Костюмы очень интересные, ткани красивые. Зэв мича костюмъяс, мича дӧраӧсь, чайта, тайӧ бур мӧвп. Студентъяс тӧдмаласны унатор, аслас синъясӧн аддзывласны. Экскурсия вылӧ вермас волыны быдӧн, оз сӧмын студентъяс. В рамках этой выставки проводится большая интерактивная программа. Выставкалӧн эм и ыджыд интерактивнӧй программа. Локтасны кӧ ичӧтджык челядь, ми накӧд ворсам. Пыдӧджык пырӧдчам Чилимдінса культураӧ. Тӧлысь мысти тані воссяс Ижмаса выставка. Ухтаса олысьяс вермасны тӧдмасьны Изьва районса история да чужан му туялан музейлӧн экспонатъясӧн. Та бӧрын Воркута, Инта да Усинскса музейяслӧн выставкаяс. Наталья Муравьёва, Виктория Науменко, «Юрган» телеканал, Ухта.